Majeppu aparat polisi Satuan Resor Parepare lolongeng eppa kallolo mattengnga mattiwi kawali nennia piso leppi ri laleng mapparessa sure attonangeng ri pattona laleng iya naipalebbangeng ri laleng mattero tasi wanua Parepare, iyare'ga ri yolona Planet Pool ri siare-are esso pura laloe. Naiya eppa kalloloe ritu itiwi lao ri kantoro Polres Parepare minasa were pappakataja ri pasalengngede. Napoada Kanit SPKT Polres Parepare alena Aiptu Manuri makkedae, naiya assele ri laleng operasi cipta kondisi, iyana paressa sure-sure attonangeng pattona lalengnge, saliwenna maega pattona laleng teppunnai sure-sure attonangeng, nengkana to eppa kallolo mattiwi kawali nennia piso nataro ri yawana onrong tudangeng motoro'na. Ini hasil operasi cipta kondisi yang dilaksanakan di Jalan Mattirotasi depan Planet Pool itu, yang dipimpin oleh Kasat Intel, berhasil menemukan lima orang yang membawa senjata tajam dan tiga motor. Kebetulan yang tiga itu disimpan dalam bagasi motor. Dan kelima itu, si pembawa ini itu, empat orang itu masih di bawah umur itu, dan sekarang sementara dilakukan pemeriksaan oleh tim penyidik. Nasaba mattiwi kawali na de'pa nagenne umuru'na, eppa kalloloe ritu nakenna paccala ri laleng passala 231 Undang-Undang Nomoro 12 taung 1951, iyanaritu kaminang matanre 10 taung attarungkuang. Ri laleng mattirotasi, Wahyu Pare TV mapparapa lao ri sese alebbiretta.